Bueno, buenos días. Mi nombre es Juan Sebastián Riaño. Soy el chef invitado el día de hoy al programa Receta para Vivir la Vida. El nombre de mi receta es: La vida es una montaña rusa de emociones. Hay que aprender a sortearla. Los dos ingredientes que elijo son libertad y amor en mis vivencias diarias y muerte de los seres que amas. Primer ingrediente: libertad de amor en mis vivencias diarias. Lo escribo básicamente como es mi dogma de vida, el poder tener en mi cotidianidad eh, bastante libertad, el poder elegir lo que hago en mi cotidianidad y lo que hago hacerlo basado en el amor hacia mí, primero que todo, y ahí sí hacia los demás, porque si uno no se ama a sí mismo, no puede amar a alguien más o a otras personas más. Y el siguiente ingrediente, muerte de los seres queridos, pues es un ingrediente que siento que en mi vida ha hecho parte. Em, Perdí a mi mejor amigo y a mi hermana, y pues son momentos bastante difíciles en la vida, pero que si uno aprende a sortearlos y aprende a identificar las enseñanzas que eso trae en vez del dolor que trae, pues sirven para afrontar el presente y el futuro de una manera más consciente y positiva, tal vez. Y el aprendizaje, bueno, el aprendizaje en la preparación de la receta, básicamente ya lo mencioné, pero pues el aprendizaje que he tenido de mis vivencias diarias y de los acontecimientos que he tenido han sido pues que la vida es bastante corta, y como lo dice el nombre de mi receta, la vida es una montaña rusa de emociones. Entonces debemos enfrascarnos más bien en el vivir el día a día con principios y valores que nos lleven a una felicidad, en vez de, digamos, tener presente siempre lo que no tenemos o lo que no hemos podido hacer o lo que no hicimos. Y ya, esa es mi receta. Muchas gracias a todos los televidentes y tengan un gran día.